Oh, sige. Try again. Dapa again. Yeah, oh. Flexi, right? Asus. Oh, lagi. Gusto ko na talagang magdapa. Kaya ko na magdapa. Wala na akong medyas na isa. Ay, nagtalsik na. Oh, sige, sipa. Laban. Das. Kaya ko nang dumapa. At ibalik yung katawan ko pabalik. Oh, sige. Fighting! Batata! Ay, sipa na si mama. Lalala siya, oh. Naninipa, oh. Alo. Ala, naninipa talaga, oh. Alo. Bakit ka naninipa, batata? Ha? Bakit mo ginasipa si mama, batata? Asus. Taob na po. Sipa man na po mama, no? Asus. Sipa na po si mama. Agoy. Yayay man. Huwag ka naninipa, batata. Ha? Ay, gusto galit na ang batata. Oh. Bakit gusto mong magdapa, batata? Bakit ka naninipa kay mama, batata? Tok na ikaw, eh. What do you want to say to mama, batata? Ha? Asus. Ay, oh, lagi? Sleepy na ikaw. Hindi. Gusto mo lang mag-play. Magdapa lang ikaw. Oh, lagi magdapa lagi ikaw. Oh, sige. Ay, sus, galit na. Oh, lagi magdapa ikaw. Oh. Oh, nakasunod ka talaga sa camera, nak, no. Alam mo talaga na saan si camera, no. Alam talaga ng princess na yan saan ng camera, no. Wah, ha. Ay, love you. Sino love ni mama? Ha? Sino love ni mama? Ha? Wala man kasagot. Sino love ni mama? Asus. Ikaw lagi love ni mama, no? Oo. Ding. Asus. Nakasunod talaga ang mata sa camera. Be, dito si mama sa gilid. Nakasunod talaga. Be, dito na side, be. Dito, be. Hala, nakasunod talaga sa camera. Oh, shush. Wala talaga. Walang takas yung camera ni mama. Hindi na talaga stolen shot kapag nagharap ka sa camera, nak, no. Lagi talaga yan nakaharap. Ay, nagmuy-muy na, la. Wala na. End of video kasi nagmuy-muy na. Behave mode na ikaw. Ha? Oh, end of video kasi nagmuy-muy na ako, mama. Ibig sabihin nun, mama, mag-behave ako kasi nag-end of video na. Asus. Oh, wala na. Sinubo na lahat na pwedeng isubo at nagtagilid na naman. Oh, sige, tagilid. Hiyo! Try again! Yo! Asus. Oh, lagi. Kaya mo lagi magdapa na. Sige daw, be. Kaya mo na talagang magdapa, oh. Fighting! Wala na. Asus. Wala na. Oh, lagi. End of video na tayo. Kasi hindi naman ikaw nagatok. Galit na. Tapang. Wah! Oh, lagi. Didi na. Sleepy na ikaw. Sleep na tayo, no? Okay, that's all for today. Wahaha. Smile. Galit na.